ลงบันไดอย่างรวดเร็วอะไรต่อแล้วก็ลงทีหนึ่ง So holes in the fade don't just accidentally happen, right? If enough magic is brought to bear, it Walked out of the หิน fade, ลอย and our soldiers found you. They say a woman was in the rift behind you. เกิดอะไรขึ้น No one knows who she was. ถ้าจำไม่ผิดตรงนี้ลานกว้างๆอย่างนี้ ความรู้สึกแบบนี้โอ้ยน่ากลัวเหมือนกันเนี่ยบรรยากาศตรงนี้บอสบ้างเนี่ยตะลึงพึงเพลิดอะไรอย่างนั้นเลยนั่นไงนั่นยังไงล่ะ Breach is a long way up. เรามาถึงแล้วนะครับแล้ว You're here. Thank the Maker. Liliana, have your men take up positions around the temple. This is your chance to end this. Are you ready? พร้อมไหมถ้าบอกว่าไม่พร้อมอะได้ไหมจะพยายามนะ I'll try, but I don't know if I can reach that, much less close it. No. This rift was the first, and it is the key. Seal it, and perhaps we seal the breach. Then let's find a way down. And be careful. หาทางลงไป แล้วก็ระวังตัวด้วย Now is the hour of our victory. Bring forth the sacrifice. เจ้าเป็นใครนะ What are we hearing? At a guess, the person who created the breach. You know this stuff Tip, is tip, red tip, tip. lyrium, Seeker. I see it, Varric. But what's it doing here? Magic could have drawn ถ้า on จำไม่ผิด living มัน within โดด the ลง temple, ไม่ใช่เหรอ corrupted it. It's evil. Whatever you do, don't ใช่ไหม touch it. นี่ไงทางลง Keep the sacrifice still. Someone help me! Someone help me ฟึบเฮ้ยช็อต Someone help me! What's going on here? That was your voice. Most Holy called out to you, but... What's going on here? Run when you can! Want them! We have an intruder. Slay the elf. ก็เลดอีกแล้ว You were there! Who attacked? And the divine, is she... โอ้โห Was this vision true? What are we seeing? I don't remember. จำไม่ได้เห็นไหมบอกว่า Echoes of what happened here. The fade bleeds into this place. This rift is not sealed, but it is closed, albeit temporarily. I believe that with the mark, the rift can be opened, and then sealed properly and safely. However, opening the rift will likely attract attention from the other side. That means demons! Stand ready! ได้เลย ต้องระวังเรื่องยาดีๆเธอเข้าไปก่อนเลยเธอมีโล่นี่ฮะโอ้ my god Now! ตอนนี้นะยิงไม่
แหละโหดยิงคือบอส We ยิง must คือบอส strip its defenses. อยู่บอ Wear ส it down. อย่าตีหนูโอ้ยอย่าแล้วไม่สนเลยอ๋อมันต้องยิงนี่มาไอ้บ้า The demon is vulnerable. Now. เจ็บนะครับต้องรอให้มันเปิดให้เรายิงอีกรอบหนึ่งไม่จะตีอาซันด้าไม่ไปแล้วพี่ไปแล้วหลบทางเลยพี่เฮ้ยอย่าตีฉันไม่ดีดิช่วยด้วยโอ้ยโอ้คาตาน่าเจ็บนะเจ็บตัวนี้ถ้าเล่นธนูเลยโหยิงยับเลยตุ้มไปเพื่อนกินยาโดดยาลบมันจะตายแล้วหมายถึงมันเหรอพวกเราเนี่ยเพราะมันอินมิวนี่มาอีบ้าอย่าตีใครก็ได้อย่าตีฉัน โอ้ยพวกจะตายโอ้โหกินยาเองได้ด้วยดีมากเพื่อนบ่วงไว้ถอนไว้เดี๋ยวฉันจัดการเองยอเรียบร้อย Seal the rift. แล้วไงต่ออ๋อ Do it. ด้วยโอ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยล่ะอ้อตาโหลดอีกแล้วทำไมมือมันวางสูงจังนี่ตัวจริงแล้วเป็นคนอ้วนใช่ไหม นี่เธออยู่ในร่างอวตารใช่ไหม Oh. I didn't know you were awake. I swear. เพิ่งตื่นตะกี้เนี่ยไม่เป็นไร Don't worry about it. I beg your forgiveness and your blessing. I am but a humble servant. You ทำ are ไมต้อง back คุ in กเข่า haven, เมื่อวาน my ฉันยัง lord. เป็นคนคุกอยู่เลย They say you saved us. The breach stopped growing, just like the mark on your hand. It's all anyone has talked about for the last 3 days. So you're saying they're happy with me? I'm only saying what I heard. I didn't mean anything by it.
I'm certain Lady Cassandra would want to know you've wakened. She said, at once. And where is she? In the Chantry, with the Lord Chancellor. At once, she said. ทำไมถึงกลัวเราขนาดนั้นเนาะไอ้นกโง่อ่านซะอ่านไม่ออกโอเคปะ มีอะไรให้เก็บใช่ไหมออกประตูไปเฮ้ย what อ้าว That's the herald of Andraste. ทุกคนเขาเคารพเราอย่างนั้นเหรอ That's her. อ๋อ She สวัส stopped ดีครับ the สวัส breach ดี from ครับ getting any bigger. I heard she was supposed to close it. อ๋อยังไม่เก็บไม่ได้ใช่ไหมเฮ้ย Chancellor Roderick says that the Chantry wants nothing to do with us. That isn't Chancellor Roderick's decision, sister. เฮ้ยประตูเปิดได้ตกใจเลยอ่านอีกแล้ว The shirt of departed Have you gone completely mad? ลองเข้าไปในนี้ใช่ไหมบังใช้พลังจิตเปิดประตู Chain her! I want her prepared for Lam, do travel I? to the capital for trial. มันถึงจะสั่งล่ามโซ่ Disregard that and leave us. You walk a dangerous line, Seeker. The breach is stable, but it is still a threat. I will not ignore it. I did everything I could to close the breach. It almost killed me. Yet you live. A convenient result insofar as you're concerned. Have a care, Chancellor. The breach is not the only threat we face. Someone was behind the explosion at the Conclave. Someone most holy did not expect. Perhaps they died with the others, or have allies who yet live. I am a suspect? You, and many others. But not the prisoner. I heard the voices in the temple. The Divine called to her for help. So her survival, that thing on her hand, all a coincidence. Providence. The Maker sent her to us in our darkest hour. Are you sure สับสนไหม What more do you want ต้องการอะไรอีกอะจริงเหรอเนี่ยถามได้ว่าแน่ใจเหรอ You really think your Maker would send someone like me? The Maker does as he wills. It is not for me to say. Even if that means a Dalish elf is his chosen. Humans are not the only people with an interest in the fate of the world. The breach remains, and your mark is still our only hope of closing it. This is not for you to decide. You know what this is, Chancellor. A writ from the Divine, granting us the authority to act. As of this moment, I declare the Inquisition reborn. We will close the breach, we will find those responsible, and we will restore order with or without your approval. ตบหน้ามันแค่สั้นได้ไม่เกาหัวอีก This is the Divine's directive. Rebuild the Inquisition of old. Find those who will stand against the chaos. We aren't ready. We have no leader, no numbers, and now no Chantry support. But we have no choice. We must act now, with you at our side. จะช่วยเขาไหมเข้าใจละช่วยก็ได้ If you're truly Yeah, trying sure. to restore order, That is the plan. Help us fix this before it's too late.
โหลดอีกแล้วเมื่อกี้หนังสือหน้ามันทะลุ นี่คืออ่านจบแล้วเหรอนั่งเครียดกันอยู่เนี่ยอีกาหน้าตาน่าเกลียดส่งสารให้หาอีกอาณาจักรหนึ่งอีกเมืองหนึ่ง2 เมืองมีพระราชโอวการไว้อะค่ะภาษาอะไรอ่ะ ปัดรูนก็ไม่ใช่อันนี้เรากำลังตั้งทัพนะเรากำลังจะไปหยุดยั้งหายนะที่กำลังเกิดขึ้นโดยมีเพียงแค่ตัวเอกของเราเท่านั้นที่จะหยุดมันได้มันก็ต้องอย่างนั้นแหละทุกอย่างก็ต้องโยนให้ตัวเอกหมดไปแล้วอินโทรมาไอ้ที่เล่นไปเนี่ยอินโทรโอ้พระเจ้าช่วยกล้วยตากโหลดไม่ทัน Does it trouble you? ไม่มีอะไรเพิ่มเติมสบายดี Not really. What's important is that your mark is now stable, as is the breach. You've given us time, and Solas believes a second attempt might succeed, provided the mark has more power. The same level of power used to open ต the อบ breach คำเดี in ยว the first ทำไมพูดมา place. ซะยาวเลย That is not easy to come by. ฟังดูอันตรายฟังดูสนุกดีมีความคิดที่ดีไหมฟังดูอันตราย Couldn't that kind of power just make things worse? And people call me a pessimist. May I present Commander Cullen, leader of the Inquisition's forces. นี่น่าจะเป็นคนจากอาณาจักร We ที่เรา lost many soldiers in the ส่งนกไป valley, แล้ and ว I fear many more before this is through. This is Lady Josephine Montelier, our ambassador and chief มา diplomat. 2 คน Anderan Atishan. You speak Elven? You've just heard the entirety of it, I'm afraid. And of course, you know Sister Liliana. My position here involves a degree of... ซิสเตอร์ She เลีย is ร่า our น่ะ spy master. Yes, tactfully put, Cassandra. Pleased to meet you all. I mentioned that your Indeed, mark the needs Jack. more power to close the breach for good. Which means we must approach the rebel mages for help. And I still disagree. The Templars could serve just as well. We need power, Commander. Enough magic poured into that mark. Might destroy us all. Templars could suppress the breach, weaken it, so... Pure speculation. I was a Templar. I know what they're capable of. Unfortunately, neither group will even speak to us yet. The Chantry has denounced the Inquisition, and you specifically.
They still think I'm guilty. That is not the entirety of it any longer. Some are calling you, a Dalish elf, the Herald of Andraste. That frightens the Chantry. The remaining clerics have declared it blasphemy, and we, heretics, for harboring you. Chancellor Roderick's doing, no doubt. It limits our options. Approaching the mages or Templars for help is currently out of the question. So if I wasn't with the Inquisition... Well, let's be honest, they would have censored us no matter what. And you not being here isn't an option. There is something you can do. A Chantry cleric by the name of Mother Giselle has asked to speak to you. She is not far and knows those involved far better than I. Her assistance could be invaluable. I'll see what she has to say. You will find Mother Giselle tending to the wounded in the hinterlands near Redcliffe. Look for other opportunities to expand the Inquisition's influence while you're there. We need agents to extend our reach beyond this valley, and you're better suited than anyone to recruit them. In the meantime, let's think of other options. I won't leave this all to the Herald. Operation มี power 1แต่ตรง Any นี้ word? Nothing yet. เราไปไหนก่อนนะไหนก่อนก็ได้อะอุ้ยจะว่าไปภาคนี้มันมีบลัดเมจิกให้เราใช้ไหมติดใจมาจากภาค2มากเลยนั่นน่ะสินกมาแล้วออกใครไปบ้างเราต้องเอาไปทุกคนแหละสู่อาณาจักรใหม่ Herald of Andraste. I've heard the stories. Everyone has. We know what you did at the breach. It's odd for a Dalish elf to care what happens to anyone else, but you'll get no backtalk here. That's a promise. Inquisition Scout Harding, at your service. Well, all of us here, will do whatever we can to help. Harding, huh? Ever been to Kirkwall's Hightown? I can't say I have. Why? You'd be Harding and... No, never mind. Ugh. ยินดีที่รู้จัก It's a pleasure to make your acquaintance. We should get to business. The situation's pretty dire. We came to secure horses from Redcliffe's old horsemaster. I grew up here, and people always said that Dennett's herds were the strongest and the fastest this side of the Frostbacks. But with the Mage Templar fighting getting worse, we couldn't get to Dennett. Maker only knows if he's even still alive. Mother Giselle's at the crossroads helping refugees and the wounded. Our latest reports say that the war's spread there too. Corporal Vale and our men are doing what they can to help protect the people, but they won't be able to hold out very long. You best get going. No time to lose. โอเควันนี้เราต้องทำอะไรบ้างสำรวจใช่ไหมภารกิจที่นี่นี่เป็นพาสซีฟเหรอใช่นี่เป็นพาสซีฟโอเค
ของคนอื่นเดี๋ยวค่อยดูครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย